Dim siap ti fi ar gym, dim siap ti fi. Ond ymlaen yn ni, mae ni'n Gwenno ac i orffen heddi y Clwb Plex ac yn ymuno gyda ni mae Sian Jones, Gwenno Dafydd a Sharon Griffiths. Croeso ato ni y dair ohonoch chi. Roedd amryw o bynciau heddi. Pan fod menywod yn cysau cyrff, hen ddynion neu dynion hun yn well fel gwyr. Ond be am i ddechrau... Gwir. Mae'n ddrwg fi, dwi'n dod o Benfyn Gwyr. Ond i ddechrau, anodd i fod yn fam dyddiau yma, medden nhw, oedd pethau lot haws yn y 70au a'r 80au. Os yna wirionedd i hyn nawr? Dwi'n meddwl bod na. Dwi'n meddwl bod mae bod yn fam yn anodd pryd bynnag eich chi'n fam. Ac os ydych chi'n mynd nôl mewn hanes, tan i Mary Stopes trawsnewid bywydau merched, oedd bywydau merched... Gyda atal cenhedlu chi'n meddwl? Ie, gyda atal cenhedlu a datblygiadau megis y bylsen ac yn y blaen. Oedd bywydau merched yn ofnadw o galed. Oedd nhw'n nai ni, oedd gen nhw 7 o blant. Ac oedd nhw'n gorfod gweithio tu fewn y tŷ, yn edrych ar ôl nhw, ac yn paratoi bwyd, a bob math o bethau. Cenhedlaeth fy mami, oedd hi yn y 70au a'r 80au, oedd hi a 4 o blant, ac oedd hi'n gweithio llawn amser. Dwi ddim yn rhwydd i fod yn fenyw. Mae hwnna'n eitha gwir dwi'n meddwl, oherwydd nôl yn y 70au a'r 80au, dyna pri o'n i'n codi plentyn, ac doedd ddim help ar gael pryd hynny, doedd na ddim crashes, o'n i'n byw yn agos at fam gyn, at ci ac yn y blaen, a felly rhaid fi gael nani yn byw mewn. Oedd e'n costi llai na mae crash yn costi. Ie, wy'n gwybod. A yn gyffredinol, dwi'n meddwl, mae'r berthynas rhwng mam a'i phlentyn yr un peth nawr, a mae wedi bod eriod, mae'n bwysig iawn. Y pethau sydd wedi newid heddiw, mae'r fenyw unwaith eto yn gorfod bod yn dipyn bach o bob dim yn dywi. Mae rhywun sy'n mynd mas i weithio, rhywun sy'n gofal am y tŷ, rhywun sy'n edrych ar ôl y plant. Ond dwi'n meddwl ddylen ni gwyno fel menywod bod ni'n neud yr holl bethau yma. Ni di ymgyrchu amdano fe. Ni di ymgyrchu amdano fe. Mae'n fraint cael neud yr holl bethau yma. Mae'n anodd ydy, ond eto, mae bod yn fam, mae cael plentyn yn rhywbeth amhrisiadwy yn dweud. Ond Sharon yn deud rhywbeth yn gynharach ynglyn â nawr, mae llai o ddewis mewn ffordd, yn oes e? Fel fi'n gweld, mi'n sa'n fam, ond fi'n llys fam, ynddo fe. Ond felly fi'n sa'n wedi cael cymaint o gyfrifoldeb. Ond fi'n cofio nifer o ffactorau yn arwain at hyn. Fyddai'n edrych ar ochr ariannol yn fwy. Fi'n cytuno'n iawn dych chi. Fi ar y ffens ychydig bach dy hwn. Ond fel fi'n gweld yw, mwyn cynnig cyfleon i'ch plant chi, mae rhaid chi weithio. A mae bywyd wedi newid yn gyfan gwbl i fi ers y 70au a'r 80au. Mae cymaint o gyfleoedd i fenywod hefyd. Mae wedi brwydro yn flynyddau i gael cyfle cyfartal yn y gweithlen, misg gwaith a hyfforddiant, a maen nhw eisiau profi hun y misg gydynion hefyd. Felly fi'n teimlo, iawn, llwch chi fod gatre yn hapus d'ch teulu, ond os chi moyn cynnig a cynnal eich plant, mae'n rhaid chi fynd allan i weithio hefyd, a dyw cyflog y dyn yn aml ddim yn ddigon i roi'r cyfle yna. Ond erbyn y 70au, mi oedd merched yn gweithio ac yn cael plant. Beth mi'n credu oedd yn haws pryd hynny falle oedd, doedd dim disgwyl i'r fam i ni gyment. Hynny yw, nawr, mae'r mamau mae gyd fel chauffeurs am oriau o'r ysgol bob dydd er mwyn rhoi'r cyfleoedd gwahanol. Oedd e'n symlach, ond ni sydd wedi creu agor. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi creu hynna, mae cymdeithas wedi mynd yn lot fwy, dyn ni'n fwy ofnus o'n plant ni ar y genhedlaeth yma yn sicr. Dydy gymdeithas sy'n mor beryglus a dyn ni'n feddwl weithiau. A dyna beth fi'n ffindio'n ironic yw, dyn ni'n gwarchod ac yn amddiffyn yn plant ni, a wedyn ysyd y reit, maen nhw'n tyfu fyny, maen nhw 12 oed, maen nhw'n mynd offi asia am 2 fis, a ddim yn gallu topi. Dwi'n mynd i'r cilch meithrin, drwywaith yr wythnos yn mynd a'n fab i'r cilch, a wir i chi, dwi'n cyrraedd na am 9 gloch y bore. Mae'r mam yma fel sy'n newydd gerdded off y catwalk. Maen nhw'n goli'r i gyd, maen nhw'n neud bywyd yn anodd yn hynny. Maen nhw'n edrych yn gret, ond maen nhw'n creu traffer. Ond ni fel yn y 70au. So dwi ddim wedi newid y gwbl o'r pwynt na. Dwi'n cytuno Elena, dyddiau yma hefyd, mae rhaid i'r mamau yma fod yn popeth, yn dosem mas i weithio neu popeth. Ond hefyd, mae'r plentyn, mae rhaid ni gofio, mae plentyn angen cyfeillgarwch y fam fel ffrind, ond hefyd fel mam. Maen nhw dal angen y berthynas, chymod, o rywun fel mam iddyn nhw, ac yn rhoi dim rhwystredigaethau neu dweud wrthyn nhw beth i be, ond jyst bod yn fam weithiau, na beth sy'n bwysig hefyd. Ond ni jyst eisiau gweud un peth bach, beth falle bod nhw'n edrych am yw mam gwyn, man draw. Sorry. O rai fi rewn am mewn. Nawr, mae'n debyg bod dynion hun, na ddim gweud hen dynion hun yn gwneud gwell gwir na dynion ifanc, felly dylech chi briodi rwy'n sy'n dipyn hun na chi. Rwy'n fel John Prescott falle? Fel John Hardy, chi'n ni? Jem yn hynach na fi, dim yn meddwl. Dwi wedi credu bod dim unrhyw fath o wirionedd, un ffordd neu'r llall. Na fi, chwe. A bod yn onest, mae'n dibynnu beth yw'ch oedran chi. Os ydych chi'n mynd i briodi dyn sy'n hun,
allai feddwl bod nhw'n mynd i roi falle y sylw i chi a bod nhw wedi, falle bod, maen nhw wedi byw i bywydau, falle wedi bod chwarae o gwmpas, ond maen nhw yn teimlo nawr fel falle rhoi'r sylw i un person, a trin nhw'n dda, pethau. Ond mae'n rhaid feddwl... cael hwnna, pan dwi'n ifanc yn gwybod. Ond dydych chi nawr bod rhywun... Os ydych chi'n meddwl am deulu, a ydych chi yn priodi rhywun hun, falle bod nhw wedi cael eu teulu nhw. Mae rhaid meddwl yn ofalus hefyd. Mae'n dibynnu beth yw choedran chi yn dewis y dyn. Mae'n rhaid. O'n i jyst yn mynd i ddweud, dwi'n meddwl bod pobl, o'n i rioed yn analytical iawn ynglyn â'r math o ddyn o'n i'n edrych am, nes i jyst digwydd cwmpo mewn cariad gyda rhywun oedd tym bach yn ifancach na fi. O'n i ddim wedi rhoi strwythyr i fi hunan, dwi'n mynd i edrych am hwn. Ddigwyddodd a ddatblygodd. Ond fyswn i ddim yn mynd allan o'n ffordd i ffindio rhywun oedd yn hynach, achos bod rhywbeth o'n i eisiau checklist. Hynny yw, mae'n dibynnu beth yw choedran chi, fel ti'n gweud, os ych chi'n chwilio am cael am deulu, obviously mae rhaid chi fod yn ifancach a chwilio rhywun yn hynach. Ond rhywun yn oedran ni, bydden ni, sa'n gallu gweld yn hyn yn mas gyda rhywun yn ystod y 60au er enghraifft, ond fi rhywun yn y canol, ond bydden ni eitha licio falle cwrdd rhywun yn y 30au, a i fi mae person yn oedran yna yn gallu bod yn sophistigedig dros ben. Dwi'n rhai bod enri, hynny yw, chymod... Ond wedyn ti'n gallu dewis bwy ti'n gwybod mewn cariad? Na, chi ffansio nhw a bod yr un diddordeb ydych chi hefyd wrth gwrs yn dyfa. A chyrraedd fod myna gyda'i bibell a slippers. Ie, absolutely. Mae bobl ifanc yn hoffi. Mae bobl ifanc yn licio mynd mas a cael pryd o fwyd yn hytrach na mynd i'r ddisgon rhywle. Dyfa, mae nhw'n licio'r pethau hynny hefyd. Mae fedrwydd yn dod mewn i'r peth weithiau. A mae'n neis falle cael eich trin fel brenhines gan rhywun. Oedd fedrwydd weithiau yn dod yn ifanc iawn i'r Mae ngwri dipyn ifancach na fi, a dwi'n mynd cwyno dim, rhaid i gyfadda. Na. Nhw'n licio'r pethau. Ond dwi'n meddwl, un o'r problemau sydd yn digwydd os oes yna lot o wacter mewn oedran neu wahaniaeth mewn oedran yw mae rhywun wedi byw trwy gyfnod gwahanol a mae profiadau nhw o pethau sydd yn bwysig iddyn nhw, falle y cerddoriaeth, y steils o ddillad oedd ala mod pan oedd nhw'n tyfu fyny. Oedden ni'n meddwl gormod am yn cyrff, mae Penny Smith yn gweud yn boni, mae'n licio popeth ond i thrad. Un sylw, ydyn ni yn meddwl gormod yn cyrff? Ydyn, dwi'n meddwl, mae merched yn dieddol o gwyno am bopeth. Wel, a dynion hefyd, actually. Ond na, dyn ni byth yn fodlon, dyn ni byth yn fodlon. Mae rhai fi weid, ferched, mae Hew Rhys wedi dweud wrtha hi bod penol gored y fi yn yr adeilad, felly fi'n hapus i. Gwenno, ti'n hapus? A beth wedodd yn digedig ti? Dyma ti Gwenno? Odw, wy'n hapus iawn efo nghorffi fyswn i'n licio cael pen glin gwell. Mae'n plastig yn mynd i ddod cyn bo hir siwb. Popeth yn bosib, unrhyw beth yn bosib. Diolch i'r dair ohonoch chi, diolch yn fawr iawn i chi.